Saya mau nanya sama Baba selaku ketua RW di sini, apa tanggapan Baba tentang yang lagi rame di sono banjir, di sini banjir, pokoknya hampir rata-rata semua banjir. Betul sekali Anda. Bahwasannya saya emang di sini ketua RW, tapi keponggok. Dan mengenai masalah banjir yang melanda di mana-mana, lah itu bukan saya. Saya nggak tahu apa-apa. Hah? Bagaimana sih? Saya hanya bertanya kepada Baba, mungkin Baba punya solasi tentang mengenai banjir tersebut. Solusi, Bang. Nah, ya itu, lah bukannya nuduh. Oh, iya. Bagaimana? Jadi begini, Plong. Mengenai banjir tersebut yang tadi kita bahas di awal, itu harusnya harus ada andil pemerintah, harus ikut mengatasi. Nah, yang namanya banjir itu tidak boleh diatasi, Mbak. Eh, Plong, yang namanya banjir itu mesti harus langsung diatasi biar dampaknya ora melebar kemana-mana. Oh, nggak bisa, Mbak. Nggak bisa begitu. Yang namanya banjir tersebut nggak boleh diatasi. Anak muda model begini nih, yang kecil pengetahuannya. Yang namanya banjir itu harus segera diatasi. Mulai dari pemerintah, masyarakat harus bekerja sama dalam mengatasi banjir ini. Nggak bisa, Mbak. Yang namanya banjir dari zamannya Firaun masih ngojek sampai sekarang lu narik koasi, itu banjir nggak boleh yang namanya diatasin. Eh buset, lu nemu bocah di mana sih, Nyi? Merdu banget. Eh, Plong, kalau nggak segera diatasi, dampaknya akan meluas. Justru kalau diatasi, dampaknya makin lebar. Ini merdu banget sih, Nyi, bocah kayak bocah wetan. Kalau nggak segera diatasi, purun klebu. Kalau lu kayak purun kanyut. Bagaimana sih lu? Ini orang tua zaman dulu yang orang ngerti tentang ilmu perbanjiran. Nih, saya kasih tahu nih, Mbak ya. Yang namanya banjir itu tidak boleh diatasin, Mbak. Tapi bolehnya itu diturunin biar kering. Ngerti ora? Ya, ora nyambung. Ini gua apa lu sih yang bego? Ya tahu. Ya. Medat.